Tere po chikloni pioneer kebarni dongmu kaga hithi longpini Women Justice Forum atumpen chirok toka mai kapedopon. La bang solong lam theke jai pona tengki non malom kachi thangplup ola samangkang. Non kachi thangplup arta ka wepen kachi en kachi do aphu thak si chirok toka mai mate rada phan than pachini pon. La sino ne prang ke bang chilang arni pen ke arta ka wepen piso ke en penan ke do tuma phan sodak pen ing sai pon pen. Pokso ek aron pen ing sai pon ji la pen sorlonon so pen sonon. Phatek chithap nang kokji puta thi hek pen KAWJF a member Lilima terang pi pen pherang kiang no along lam the jai pon. La pen bang so jai mek along kachirap dundong mukak UKYA song pen chari rong pi la pen KAYA pen sodar ti so sita me chirap chitodun. Lason si dena rong along sitame birwaraja warpung jia long ta jir pitching ruma hin pen kacharli anathu ki paprang pon thek jia phan lo charli osomara phan chithan chimum tekang lapen jir pitching room mai phi sang pi charni bpi hin pen KACCM ke hai Dr. Tuliram rong hanga phan sita kachuning ri padopon kachuning rialam theke punga GLP school along nona mat ke lo than bang innovate mate kadure do pusi prabjin pen than bang pivek nangji pusi pherang kyang no lam the chepak langpon labang sojai megalong osomara tuma phan kacharli anat aning parung tikang pon lapen kolom bohi geometry book sai hoi sita ron pon lapen international women day him sita ing than ponsi ing samjin pen bang sojai mek pachun pon dena rong pen khorsing be report kido life lamthe da je prang nang tumhan katu ka we media thu tumhan same cardom chuning rilo cardom pa jelo lasi cardom ni tum women justice program hin pen lasi ni hek o khan ni lang ke khan kali lang ke jai kali sitame ni tum president sangpi violet baby ke bang apora we der depende ni tum long klemang pi secretary member do ansame wang apora vidasi kasini di fansi ada bukulia lapengke langhin pen tok moka ani di fansi artu lang pile hai tame ni liga artu declaim ja tu ki en phanta phire lo ni thekeder mati si thekeder ki chini ni an ke nang tumle pakeng ponoi kasi pini ke soarlo mahang ke thek ani lo soarlo mate tum aning ke parong ani ke pini ke kasi arni ke me arni nali tum na chetong theko din den tame nali tum katu koi thamne cardom pa jelo lasi non la international laso program awareness program ki bike mane non prang ke wang ke 16 years 17 years arang tum tame exchange kichu do avedat nang ko tapen ke ili tum tame chirok tok amai ki to thek nang jipa tapen ke 16 years 17 years pen ke en kichu do lo prang te lake pokso ek tum si arona teng pen sai po lasi la pan pen nang ke chini ni delo lasi non lasi awareness program ki bike dak dok muka hichi long po kam kanilo lapen ke along kaprek hichi do an samme ni ditung along kaprek long samme ni tum dambom lo lapen ke ni tum program bidam lo chok chedes tame chini ni des tame lasi ni lela mene hi ta thekhe chini ni lasi chok chelong an tenang tum denang dia pono senang tum han wan sini di lam the pijai ton pon tok lo pardon ini tum program pasti ko lalo je women justice international so song da sini tum da so awareness program pati na sini tum kodap adap no baji ke langhin lo apen thu ako bukulia bangbong tenan last ke dak mokalo na sila bangso nili tum awareness program la women justice hin pen kapatik pon ke la pu hello je mane non jitu nili tum pini arni bang ke nili tum sorlo women international women day nili tum sorlo aphan ke pathe arni ning che parong arni la sini litum la bangso ning che parong along nilitum pothot awareness program ni tum pathik pon lo la sila bangso awareness ha putha kalong nilitum jasemet nilitum awareness program pati pon la bangso alam ithe nilitum ke chunir kang tong ke la pohen lo je non dobom nilitum osomar mate obe kimi osomar tum han didi sore ke chithan ponji la bangso puthak jeneba arta sopin so tum arta dopo sordo tum arta ki kom lason arta ki kom abang thu abang phia tum phan mire saputhak arta michora teng pensi alang litum tani chibia nei la so puthak si sodak pen litum pachini pon lo la si kado ka ve
apai mate apo mate sorlo tum sitame jasemet isumar phan langdun pemenangji atari apora teng pen arta teng pen chokche polote api apo tum sitame ladake akethe dung ki phodo kokji lasi jasemet kichini nang pa chini ke la poen lo je kado kabe doan sorlo tum sitame apai tum doan sitame ilitum isumar phan kichelang la ka kinang sot lasi nilitum pini la bangsa awareness program ki pati ke dan si lamthi pa chini cholo la pen lible sitame nilitum adokan tin mate ahem tin same pini keron pon bangso program ta pathik pon lo lasi nilitum ahin pen aninje bangke lan cholo pini bangke matha pon moi prang si tam la sona program pen bangso nili tu mahin pen ko anma un bangso awareness ki pon ji phan la pen through la so media pen non ne esona lam ning jeng tung la nili tu autonomous council tum phan isi request korin tu ladak nili tu pini rang pen de talong lo isi school do high school aji pungaji school do bang tharo si social student do sita me lo than bang ke inubet la si un an ke karbiang long autonomous council la authority tum hanta ni tum chuning ding tum je pe go kado ka pen la school long aku teacher kapek teacher ke appoint chief athan ate lo ke thani ko son mani li me thang lo than dang rek la si sumpi la si ba an so si lo charlie hin paching thu lang kulote la kuwa hin ta sakso kelang kon padunang jitu sini libaning makala pen eson do tulang nili tum pini la dake bangke nili tum je Facebook ke dolo sita ni tumalong nang cerap do natu la bangso abuli kolom nang tajir dun la hason son ni tum jepi jepo aning ke me to ke thik ding to na tum tum hanang ke rab dun do la tum handa me chorolo because without them la tum jong sin nang ke rab dun nawi pote maybe ni tum talas la pini ani la ko an nang claim dia ason asai un eda ko ni mana konsen tangte ini sokanta analo kadam bajir lo lapen ili tum da ka chokhala media do an halta me kadam bajir lo lapen tuning ri lo atum han an se kam na chirap do no pot lang itum han ta me program chulo lapen non pini da akam bang la pulo pini program bang ke da ili tum international women's day anutin chini hur lo la chini hur ang bong pen li tum women's day women's role ke play ko pima lapen kisumana women's role ke play pete dak do antina bang kusika pre komane ke housewife komane ke officer komane ke healthcare komane doctor do thaji komane ke professor do thaji la song bong yosi si angkang pi mathalo pute women's polote anutin sitame alang tum rights ateng pen poson si alang tum equality kilong ning abostu kilong ning ma la pente alang tum son si ki mission pen alang tum ki do ki thak angton alambang manila tum chithan chipare pen ladak bang kinang sot lo asi pini nili tum choro par lo alang li women justice forum tum hantame nili tum han kam chirap pun apor nang tipon pot pini ladak bang nili tum chirap tum bang ke UKYA kapen lapu kaya karbeng long yodi session tum la dolo asi lason thak mo apor ke mi stami nili tum chirap tum ni funding hang lapen lan so se alang tum hatame apor nang tipon thekot nili tum choro lo lapente nili tum lam talan jaipon oilo alamang ke aladak la women tum simin min acho alamang ke tum sibang hanpon lo ngpari pon lo lasi asona taksim mo ke bangilong sitami cherapon bom nangji athema ime thang khai la pen awareness lai ki bf thak ilitum logo charlie bang kinang sor pot asi not only logo charlie ke aruso pelo pinso aruso sitami dak angton sami logo charlie bang kinang sor itum awareness ki bineng bang kelaki itum inu chirok neng la pen la bipon warning lasi chorolo non ladak media do antum hanthame alang tum chorolo ladak na chitong don pot na cherap don pot lasi nilam te bala se chelo